Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo.
Oy mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Paragon Jun de la Rosa. Kay Ma'am Leia Bunagwa. Ang mga naghantabay sa tuya. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Maraynal daw tabi watching from Karsadang Bago. Karsadang Bago Elementary School. Anyaw na si Sir Jun sa sayang eskwelahan. Dahil ka sa natabi Sir Jun magsakat sa plagpul ha. Delikado. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday. Petsa 12 na po kita ngunyan kang Agosto taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga mangyayari. Asin mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera tabiyan kan mga pigpapaabot man po nindudig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. August 12. August 12, 2024. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang Perming Tugon ha. Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Wara man tabi ki ibang maingat kan sadiri ta. Kundi kita man sa natabi Mambik Britannico. Kaya ingatan tapuan sa tuyang sadiri. Wara man kimaingat kang kita man sana. Daman po sa may mga kabunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Amen. Salamat Lord. Thank you Lord. Bala ka na tabi Lord sa samuya. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo.
Oy, kay Ma'am Rose Bermundo. Blessed morning po everyone sa imo sir. Shout out Databi sa mga taga malilipot, lalong-lalo na po ang samuyang mahiguso na kapitan. Kay Julian A. Arganda Jr. Asinan sa muya pong mayor, si Mayor Sinon Biñas Bulante. Mabuhay po, Bicolandia. Yan, kay Ma'am Cecil Nolasco. Morning Mantabi. Diyan sa Piso Office. Diyan po yan sa LGU TV. Kumusta po sa piyesta sa TV? Garing ngayon dahil ka lamang ngayon nagpasilag sa TV. Kay Ma'am Maria Elena Yamamoto, Ohayo gozaimasu. Ingat abi permi. Sir Will Binancio Salazar, good morning. Sa mga taga Tercer Distrito Kangalbay, good morning tabi sa indo. Kumusta ka mo kang pandiurag nindong congressman? Si Congressman Didi Cabredo, mahigusunon. Payabaon kan mga taga 3rd District. Si Kong Didi Cabredo tabi Boss Ato Kabigaw. Ang sa iyang personalidad arani po sa mga kasaradayan. Kaya pag binabisita dyan sa mga barangay, sa mga munisipyo dyan sa 3rd District, daog pa su artista. Daog pa su mga artista tabi, Ma'am Cecil. Tsura ngaya kang mga oro artista ngayon pag minaabot na si Kong Didi Cabredo. Sus, grabe ang papiriktura ng pakurdakan. Pagkadaling pala, madalion man raniho. buhay kong inigo. Bako lamang ngaya ngaya dipisilon niyang ranihon. Ay, dae. Star Brillantes, good morning. Happy Monday po sa Gabos. Oy, pag Lunes tabi, Ma'am Cecil, dapat alive na alive kita ha. Dapat perming aramay kita sa satuyang trabaho. Puunan po ang sarong simana nin positibo. Yo. Tamang-tama ini dyan sa Banwaan Kantiwi, kapipiesta pa sana. May mga hangover. Oy, buruwat na ka mo! Trabaho na naman! Kadakol ang nagpapasiring dyan sa tiwi. Kasuod Domingo. Kadakol na mga deboto. Sa mga may mga panata man. Dyan kay San Lorenzo Martir. Diretso sinda dyan kay Ina. Dyan sa Nuestra Señora de Salvacion, dyan sa Oroan. Kaya kadakol pong mga tao kasudma. Dyan sa Banwaan Kantiwi. Alagang grabe sa mga nag-araging bihikulo. Tamang-tama Domingo. Di family banding man. Sige tabi mga tugang Lunes ngunyan, ano ang satuyang mga riparo? Okay, Sir Joey Blanca, good morning. Pasadahan taso nangyaring blessing in inauguration kang municipal building dyan po sa Banwaan kang malinaw ka nakaagi pong Biyernes. Oy, saro pong barangay Kagawad Gadan. Matapos pining pagbadilon kay daay pabistong suspitsado. Diyan tabi sa Ginubatan Albay, Ma'am Princess. Ma'am Princess. Ingat tabi ha. May maray na bareta tabi Sir Joey Blanca. Naman sa mga motorista. Sa mga produktong petrolyo, may big time rollback sa aga. Ay man nga ako Sir Kibihikulo. Ano man nga labot ko ka? Sabi ni Sir Joey.
Ano man niya labot ko kung magbaba ang mga produktong petrolyo nga dahil man akong lunada. Feeling mo na. Ang lokal na gobyerno kan syudad ni Legazpi mapatupad po ki pagbabago sa ibalong festival para databi maiwasan sa mga insidente po ni na pagkadirismayo kang mga participants o kang nakaagi pong Biyernes so Grand Parade maabot sa 30 ang mga nagkadirismayo ano tabata sa mga aki baga minaralog pa sa nasa klase iyan gari dai pa nakaka-adjust ikaman daw magparada tabi Sir Joey Ma'am Princess sa mainiton pagaday ka magdireklamo ang pangiling mo Ayo. Para maiwasan yan may bago databing ipapatupad ang LGU Legazpi o taybalong festival bagangon yan Maray ka ni tabi Ma'am Princess magpa-share lamang duman sa ibalong festival adi. Lamang kita anan maray duman. Uni may nagluluwas digdi sa social media ha. Ini pong mga holidays databi sa Pinas. Ang nagluwas sa social media, ano ito? Babawasan. May paglilinaw kay ni si Senate President Chis Escudero dahil man po babawasan sa mga holidays sa Pilipinas. Kundi dahil na databi dadagdagan ta paingurag ng holidays. Baga may mga proclamation nga ni ngaya igwa ngaya ki holidays ngaya sa munisipyo, di ba? May pigdideklara narong kaya sa probinsya. Kadakol na ngaya kitang mga holidays. Dahil man tabi babawasan. Di dahil nadadagdagan. Nagluluwas kaya sa social media na babawasan da sa mga holidays. Matindi talaga ang social media na. Talaga ha. O ni patabi mga tugang sugrupo kan mga paratukno inako na may mga estudyante na nakakapasar na tabi maski daida tao magbasa igwaman hanggang baga pag restoryahan tapa yan oy mga tugang so idol me so USA men's basketball team liwat po na nasungkit so Olympic gold matapos po daugon so France maurag talaga magbasketball so mga Amerikano si Saidig di Ma'am Princess ang idol mo sa mga player kang Amerika si Lebron Sindamang Giraray ang champion sa basketball duman sa Olympic. Sige tabi mga tugang yan ang sa tuya mga rariparuhon nganyang pong Lunes petsa 12 kita kang Agosto taon 2024 kabangaan na naman kita kang Agosto adi kabangaan na alas 7:22 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na iyan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidor boarding house o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ano? Safe na safe po kamo dyan. Siring man tabi mga tugang ang programa ginidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay.
Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco ang satuyang tunay na amigo. Kagawad ta sa pag-asenso. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa waiting. Yeah. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Okay, Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning. Pa-shoutout po sa mga nagrelimpya sa tupad. Diyan po sa Gaho. Sana all tabi, Ma'am Mary Grace. Ako, tatado-tade ako tigukwa sa tupad. Ma'am Nilda Chavez Azores. Ako lamang nalilista sa tupad. Ikatabi bus ato, nalista ka lamang sa tupad. Kapos man kita sa buhay. Natataday ako kasabay. Inahiling mo na bako mo nga ka-close nga sa paralista sa tupad. Pangyari. Nuarin man daw ako maka-intra dyan tabi, Ma'am Mary Grace Caudilla sa tupad. Ako tataw man ako maghawan. Ako pati pag huminawan ako, madara akong asadol, piko, perno, arado. Bako sa kulogi ang gobyerno. Hindi dahil ako tigpapaintra. Dahil ako piglilista. Dahil ako piglilista, kapos man ako. Pangyari ka ini. Mayaman ka kanya, paano ngaya? Hiling mo na tabi, Ma'am Mary Grace. Mayaman kita sa serbisyo publiko, pero kamuti sa nanganang pagkakaon ko. Dahil lamang kita nakaka-lista dyan sa tupad. Ano pa ito? Akap. Ano pa? Subaga. Ay, nahiling mo na yan. So, ayuda para sa kapos. Akap ito? Kapos man baga kita. Natadaw-taday kita nakakasabay dyan. Ay, pangyari. Kailangan ka ayuda man sa mo. Nagbubuwis man kami. Ay, pangyari. Maray na aga po sa mga tupad dyan sa Gaho. Nagrelimpya. Pagkatapos kan mga pakudak-kudak, ano pa man? Puruli yung arbaga ka ng tupad, pakakudak-kudak. Ano pa? Sige na, i-submit mo ng tayo na i-process na yan. Pirak na. Ayun na. Alas 7:27 na. Ano tabi dyan, Tita Verses? Dahil kita nagkakasabay sa tupad. Maski so, akap ito. So, ayuda para sa kapos na pamilya. Dahil kita nagkakasabay daw dyan. Pobre man kita. Nailing mo na, pobre man kita. Tadaw-taday ako piglilista dyan. Kari nga so naglilista nga dyan sa imo, dagit sa imo. Baka tabi siya, Tita Versus dagit sa kuya, so naglilista, kaya di ako kasabay lamang sa tupad. So iba ko nga ning mga kabarangay, mga nakatulo ng beses sa tupad, nakaapat na. Ako ni Saro daay pa lamang. Anan maray ka ning gibuhon ta.
maray kayo ni magpatupad na sana. Ay pangyari ni tonight Trillino. Tony Boy. Ikatabi tonight Trillino, nakatupad ka na lamang, nalista ka na lamang sa tupad. Tonight, nagari ako, pirang beses na nadadangog ko ang tupad-tupad na iyan. So mga kabarangay ko, halos ubos na nagturupad. Agari ako, nasa nanday nakalista. Batching, Padilyonar, Pading Rande, Ilinga na. Dahil lamang ako nakakasabay dyan. Sa tupad, sa akap, kung ano-ano pa. Anong una nindos ako? Nindo, dahil ka na ngayon dyan pwede ta. Sige mo ngayang panabuga. Ay, inda. Bakong iyo tabi ito na Trillino. Dahil ka na ngayon dyan Manimox pwede. Pasaway ka ngayon. Kataw man ako maghawan. Kataw man ako maghawan. Kung pakurudakan man sana, tataw man ako magpakudak. Si Tonight Dad ay pala dahil pa man nagkasabay si Tonight sa tupad. Kailan maorag si Tonight, tamayaman na yun. Si Tonight na Relino, dahil naman kay Puan kay nantupad, mayaman na yun eh. Maorag na yun eh. Tayo lamang pa ako nakabisita dyan sa area mo tabi Tonight ha. Baysa na pag nalugaran ako, hanapon ko ang location mo ngayon dyan ta. Pasyar lamang kita. Gari pirang dekada kita din naghirilingan. Ano? Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Day tabi baga batching, pading Randilyonar. Ay lamang baga kita nagkakasabay. Sa ayuda kang gobyerno. Paano din Nagbuwis ka sa na ngaya. Maray na sana ni si pading Randilyonar ta. Gari mapay ngalo na yun. Ngalo ka na pare. Gari tapos na si pading Nico sa GSC pabayain na yung karapading Nico. Tapos kay pading Idmar. Ika magpahingalo ka naman ta. Nagkukulog naman ng rayuma. Ay, Ma'am Edith Rilleno, good morning. Ay, Manay Edith, mga nusaro daw, mapashare daw ako dyan ta. Lingaw ko na, dahil na nga ni ako dahil ko na nga ni aram kong sign ito dyan sa Malabog sa indong balay. Dahil pa ako nakapashare dyan. Mga nusaro, schedule kita. Kirilingan lamang kami, magrestoryahan lamang kami na tonight. Tapos ni Arnel. Nagilingan sana kami kini sa Kampula. Hanggang sa nahilinga. Dahil lamang kami nagamboga. Orag kong pati si tonight magrestoryahan kami, magarambugan lamang kami. Yeah, Ma'am Edith. Maray na aga Manong Jess. Pasyar daw ako dyan sa indo. Kung bako mapasyar ako sa Claveria. Manuman ako sa Claveria. Oy, kay mate Edwin Sistina, good morning. Alas 7:32 na, mga tugang. Hoy, aramon tatabi mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kaunta mo na tabi ang linya kang pag-asa, ha? Importante yun ining maaraman ta kung ano naman ang magiging kamugtakan kang panahon sa mga masunod na daw. Sa baka may mga okasyon ka mo, makapagpreparar. Ayo, Pag-asa, good morning, tabi. Pag-asa.
Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at narito ang lagay ng ating panahon ngayong August 12, 2024 live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Sa ating latest satellite images patuloy natin minomonitor itong low pressure area na ating na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan mahigit 1,375 kilometers silangan na extreme northern Luzon. Base sa ating mga pinakahuling datos, nakikita natin na itong low pressure area na ito ay malaki yung tsansa na maging bagyo ngayong araw. Pero posible din yung senaryo na ito ay palabas na ng Philippine Area of Responsibility. So magbibigay po tayo na update kung ito bang low pressure area na ito ay magiging bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang pangalan ng susunod na bagyo na mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility or papasok ng Philippine Area of Responsibility ay letter D na po tayo, so Dindo. Ang itong low pressure area na ito ay wala namang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Hindi niya rin masyadong napapalakas ang habagat at ang southwest monsoon o yung habagat nga ay nakakaapekto partikular na sa kanlurang bahagi ng Luzon, sa Luzon at dito rin sa may bahagi ng Kabisayaan. Ngayong araw malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan lalong-lalo na sa bahagi ng Ilocos Region, gayon din dito sa may western section ng Central Luzon, itong area ng Zambales at Bataan. May thunderstorm advisory tayo around 3 a.m. ngayong araw at posible yung mga pag-ulan lalong-lalo na sa may bahagi ng Central Luzon, gayon din sa ilang bahagi ng Cavite, Batangas at ilang bahagi ng Kamaynilaan. But generally, ngayong araw ay asahan pa rin natin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan. Pagkilat pagkulog sa malaking bahagi ng ating bansa. Makikita nyo itong bahagi ng Mindanao, halos walang masyadong kaulapan, pero posible pa rin yung mga thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi. Sa sunod na ilang mga araw, asahan pa rin natin yung epekto ng southwest monsoon o habagat, lalong-lalo na dito sa may Ilocos Region, kaya posible medyo maulap pa rin yung kalangitan sa mga susunod na araw. Samantala, sa iba pang bahagi ng ating bansa for the rest of the week, ina-expect pa rin natin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon, hanggang sa gabi. At dito nga sa Luzon, inaasahan natin na malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Ilocos Region, Zambales at Bataan. Dulot yan ng southwest monsoon o hanging habagat. Sa nalabing bahagi naman ng Luzon, kasama rin yung Kamaynilaan, asahan pa rin natin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Magagamit niyo yung payong ninyo dahil sa tanghali, medyo mainit pa rin yung panahon, pero sa hapon, malaki yung tsansa ng mga pag-ulan. Agwat ang temperatura sa Lawag, 25 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao hanggang 35 degrees Celsius, sa Baguio, 17 to 22 degrees Celsius, habang sa Kamaynilaan, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 23 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito nga sa Palawan, asahan pa rin natin ang generally fair weather at mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 25 to 32 degrees Celsius at gayon din yung temperaturang mararanasan sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makaranas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog, agwat ang temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu, nasa 26 to 33 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. At kagaya nga ng pinakita ko kanina, malaking bahagi rin ng Mindanao, wala masyadong kaulapan tayong namataan gamit ang ating mga satellite images. At asahan pa rin natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi ng Mindanao. Sa Zamboanga nga, agwat ang temperatura, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon naman, wala tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas naman pumalawat ang mga sakyang pandagat at malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Mag-ingat lamang po, nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan, malaki yung tsansa ng mga thunderstorms na kung minsan ay nagpapalakas ng alon ng ating mga karagatan. Ang araw natin ay sisikat mamayang 5:42 na umaga at lulubog 6:20 ng gabi. At sundan pa rin sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph, lalong-lalo na para sa ating latest sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, mga flood advisory, gayon din pag meron tayong mga heavy rainfall warning. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang araw. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
serbisyo, asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo, asin reparo. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon na. Igwa kita ki LPA pero yaon duman sa taaso na maray na posibilidad tabing magluwas naman sa Philippine Area of Responsibility. Igwa manggiraray tabi Ma'am Jane Buaraw Barameda. Habagat manggiraray. Ingat man po giraray kita Ma'am Helen Tadoran Ichin. May mga paguran oran syempre tataguranan bagangon yan kaya perming magpasiguro ki panangga sa oran. Aning day madumog. Aning day magpaparabata uso bagangon yan tabi Ma'am Jane. Uso ngunyan ng turutrang kaso, uro abo-abo, uro kalintura. Yan ang uso ngunyan. Kaya tabi Ma'am Jane si Sir Rolly day mo pagpauranan. Baka kalinturahon. Permi mo tabi pagpainomon ki vitamina si Sir Rolly tanganing daig trangkasuhon o kaya kalinturahon. Ano nga yung vitamina? Ara mo na ito. Ma'am Jane. Kumusta pala si Ma'am Jane Buar? Paki-asikaso mo si Rolly. Dapat perming nakabitamina sa naya. Ganing day karintora. Ano ngayon karintora? Good morning tabi kay Ma'am Nilia Marcaida. Alas 7:40 na tabi mga tugang mga kabayan. Ma-post mo na kita ha. Ma-break mo na tabi kita. Taigwa kitang naipit na komersyal. Sa pagbabalik tatabi mga tugang. Pag-urulayan tayo ng mga nakalinya datang mga riparohon ngayon na Lunes. Adi! Alas 7:40 po mga tugang. Mabalik kita. Madali sana. Commercial tabi mo na. Joey Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pertihon. Pertihon pagparadangog-dangog o nangarog kay ni. Alas 7:45 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Siyempre mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursican Ciudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kay ABC President Cup Art Abila kang Malinao. Thank you. Mga tugang balik po ang sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ganyan pungal daw kita ni Lunes petsa 12 na. Petsa 12 kang Agosto taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano pa pighalata? Toro diretso na po. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Gabos mga kapagalan pala. Gusto ko sana naman gusto ko sana mahiling ang sa iyong Ngarap. Yogan mo yan. Gusto kong sana mahiling ang iyong kagandahan. Pangyayari na. O di, tapos na tabi so piyesta sa Tiwi. Kaso rin sa piyesta sa Tiwi. 9-10. Kang Biyernes sa Sabado. O kadakol sa mga nagparasyar dyan sa Tiwi. May mga nag-imbitar sa ko.
Dahil ka na naman niya pasipot. Dahil ka nga naman nagsipot sa imbitasyon. Pasensya na tabi. Pasensya na tabi. Dahil kita nakapasyar dyan sa TV. Sabi ko na nga ni Kasudma, kadakulso mga nagparasyar dyan. Taon-taon man tabi yan tupi. Taon-taon man yan. Dakol talaga so nagpapasiriring dyan na taga-ibang lugar. May mga taga-Sorsogon, Kamsur, Kamnorte na mapasiring dyan sa Tiwi. Masimba dyan sa San Lorenzo Martir, dyan sa simbahan. Tapos madiretso sinda duman sa Nuestra Señora de Salvacion o dyan sa Uruan. Kaya isabay na ninda yan. Pagbulan kang Agosto, kudi narumduman ko kan mga nagkaaging taon makusugon bagang habagat pagaro kaning bulan tupi. Diyan sa kaawagan kang pudkini barangay diyan sa kaawagan kang Tiwi Tumalinaw permi diyan kay ito may aksidente na ang dahilan tabi tupi sumakusugon bagang habagat. May narumduman ako ito dyan, paano sa jeep na nagsirimbaga rito dyan sa Uruan, pauruli na. Di sa sobrang kusog kang habagat, tinalbo sa jeep. Naulog baga dyan sa Makabasan. Ang mag-inibong na tinampo dyan sa Malinaw to Tiwi, puros kabasan na yan. Ang dahilan sa sobrang habagat, dahil manki problema so ano nga kung may kasabat o ano. Sobrang paros, itinalbo sa jeep. Naulog duman sa kabasan, marita dahil manki nagkaarano. Kaya ingat tabi sa mga motorista, lalo na sa mga nag-ride. Minsan maski guranong pa kaano, pag di sabat baga kita kiparos na makusugon tabi ito, tigtatalbo kita. Kaya ingat tabi sa mga nagra-ride adi, pasiring dyan sa Banuan kan Tiwita. Nata daw iyan, sabi kan mga nakakaedad sa tuya, pag bulan da ka nga gusto, bulan da yang mga aksidentihan, totoo yan tabi topi. Totoo yan na pag bulan ka nga gusto, aksidentihan yan. Kaya gari gusto ko dahil sana ako nagpaparaluwas pag bulan ka nga gusto tabi topi. Diyan sana ako sa may San Roque, diyan sa food park ni Topi, okay na ako diyan. Dahil ako nagpapararabas kung sain. Dahil ako nagpapararabas kung sain, kaya sa mga nag-irimbitar, pasensya na tabi, dagit na naman kamusa ko. Nagkakadaragit na naman. Dahil ka man yan nagdigdi, bata ngaya hinandaan ta kayo ngaya ki, nagpabuno ngaya ako kikanding. Para nos lamang ngaya. Sorry na. Sorry na. Dingon niyan niya, sabi ni Topi, paratas na. No. Nagpista sa tabako, nagpista sa malilipot, pista sa matagbak, nagpista sa malinaw, nagpista sa tiwi, o di paratas na. Paratas na. Okay, paratas na tabi. Paratas na. Ingat na sa natabi tahanggan pa ini sa katapusan. Kang Agosto, permi pa dyan matawo sa tiwi. Pag September, pasiring naman sa Naga. Gari ang ano dyan, si Ina, tapos si Nuestra Señora de Salvacion, gari ini magkakambal. Kaya pagkatapos dyan sa Huruan, kan mga deboto, o pasiring naman sindatabi Topi, duman sa Naga. Sa Peña Francia. Pagkatapos kang Agosto, bulan kang Agosto, dyan sa Tiwi, pasiriring naman ang mga deboto duman sa Naga City. Para po naman sa Peña Francia. Aron ka yan. Kada taon man yan, kan mga nakaagibagang taon, wala man ki mga aktibidades.
mga piglilimit sa mga activity, pero ngunyan, full blast na kita. Konsyerto digdi, konsyerto duman, poro ragang ki-concert. Poro ragang ki-concert. Ayun ang ngunyan. Dahil nabaga sa COVID. Sabi, dahil man da mawawara sa COVID, mala yan. Grabe lamang so ginastos ta. Nagkautang-utang pati sa Pilipinas. Kang COVID naan. Dakulon lamang kan so nagdaraling siya dyan. Ay, Diyos ko, nasa na kita. O ni tabi dyan sa, excuse me po. Yan ang problema, Topi. Nalingawan ko. Nagalo-alo pa kita. Narimati lugod so. Halunan ta. Yan ang pigsasabi ta. Masiramon kay so alo-alo ni Topi. Linga na tabi, Topi. Wag ko nag-aguk o kita. Maray na aga tabi, pabati kami digdi sa Saudi Arabia. Sabi ni Joy Casqueo. Ma'am Joy, gumusta? Sa katabi sa Bicol, mga Casqueo, taga Balsa. Lamutaw ka man. Lamutaw ka man tabi. Ata na dakol ngunyan ang mga mahilig magpapil. Burutwa na baga, iyon na nga ni, paururagana. Na ano to, piso alonan ko kang halo-halo. Dapat palang red doors mala. Ilinga na. Nagtitiwa-tiwa kita digdi, may nagbabara sa halunan ko. Ay, lingwa na. Ma'am Joy tabi, Joy Casqueo, taga Balsa ka man. Di lamutaw ka. lamutaw ka. Ang bansag baga kang Casqueo, lamutaw. Si Sismati nga ni lamutaw man. Si Chay Sting. Ingan ra lamutaw kayang pagmauran. Ako di ni mamundo ining bareta dyan sa Ginubatan. Ta igwang binadil na barangay Kagawad. Ano daw ini? Ang biktima sarong 50 is 1 anyos. Si alias Badoy. Residente ni kang barangay Magirum. Sigon mga tugang kay Police Lieutenant Armando Ribali, ang tagapagtaram kang Ginubatan Police Station, na nakatukaw da ining biktima sa sarong bakery. Biglang rinanihan da tabi ki sarong lalaki, asin pinagbabadil. Yugon mo yan tabi, Topi. Yan tigasabi ko sa imo, Topi, na dahi ka magpapararabas-rabas. Adipisil ang panahon mo yan. Maray kasuod mata pagtukaw ko dyan sa apod kini, pagtukaw ko dyan sa barbecuehan ni Topi, medyo okay so tawo, dahil pantawo. Pasiguro, nagtutuko-tuko sa nasa bakery, biglang rinanihan kisarong lalaki, pinutukan. Tapos duminulag mga tugang sususpek, lunad ki motorsiklo. Pigdara pa man ko ta si kagawad sa ospital, alagad pigdeklara na po inin dead on arrival dahil po sa tama kang bala sa lawas kay ni. Yugon mo yan. Topi, pararabas-rabas ha. Tagalabnig si Ma'am Joy. Uy, pa-share pa lang tabi kan sa tuyang programa ha. Pa-share tabi kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man kang iba. May ASF ngunyan sa Malinaw. Inda sa naday, gariday man. So, tiwi baga, ASF rin na. Tagalabnig si Ma'am Joy Casqueo. Ingat tabi ha. Ingat tabi dyan sa Saudi Arabia.
Ngunyan, dead on arrival. Si Kagawad, Barangay Kagawad. Ngunyan, aaраmpakan mga otoridad ang posibleng motibo sa nangyaring krimen. Medyo nadidipisilan sa mga otoridad o kaya dipisil sa pag-midbid. So, mga otoridad so suspect mga tuga, tupi, nakasulog ng helmet, may face mask, nakabunit pa, yugon mo yan, nakasulog ng helmet, may face mask, kang ginibo tabi sa krimen. No, pero pagsisiguro tabi kang PNP natututukan ang krimen, asin gigibuhon ninda ang gabos para matawan ki justisya, ini pong sarong kagawad dyan sa ginubatan. Yung gano'n yan. Naiko po. Yan ang problema. Kaya maray tabi Ma'am Jocelyn antipuesto na day ka magparaluwas. Mas maray na suyaong ka sa nasarong nindo. O kung bako man, diyan ka sa bulod, magtanong ka kikamuti. Magpaparaluwas-luwas ka, delikado. Dahil ta sigurado. Bagong iyo tabi topi. Halimbawa, kisitopi, may nadagit kitopi, masiramon sa halo-halo niya. Tapos sa barbecue. Di siyempre may madadagit. So kalaban niya ni topi, dagit man, nagtatindaman kay barbecue. Ini nga si topi nga, masiramon ng barbecue kini. Maringi kini, palakaw-lakaw na si babaw kang mundo. Nganing sa barbecue ko ngayon masulungan. Yun pagbakalo sa barbecue ko. Bako sa barbecue ni Topi. No. Bay daw nga yakaan. Yeah. Yo. Banatan ka na sa naka-helmet, naka-jacket. Ano pa man, mamidbidan ka man kaya. Mamidbidan ka man kaya. Maski pa may mga CCTV dyan, siguro maaraman sa motor. Pero may nagiribo kayan, ipalitan ng plate number. Nagigiribo kayan, kung makuhaan man kang CCTV, ibang plate number. Baka, di bali. Dahil man na problema tabi ang topi. Kundi, paratas na baga tabi, wad may ben. Wad may ben, paratas na. Nagpasyan ako naman kitupi kasud mata. Ako, dahil man ako nagpatiwi. May nag-irimbitar sa kuya, kundi, dahil man ako nagpapararabas na bagatabi, wad may ben. Maski nga ni ako tigimbitaran mo ako, dahil ako nagdiyanta, dipisil na. Maray lamang kung, ngaya, may bumadil ngaya sa kuya, sagangon mo subala. Hanggang ngayon tabi, wad may ben. Kaya ang ginibo ko kasud, pasiring ako dyan kitupi. Diyan ako sa food park ang San Roque. Kaya ako, mailing ko lamang sudagat. Dumi naman ako kasud, malayan. Nilingatan, nagpaparaabo-abo ako. Binanatan ko sa barbecue tapos sa halo-halo. Malayan. Nataday mo sinabi na nagduman ka kitupi, nagduman man ko ta ako, nasa isla ka daa. Nasa isla ka. Dahil ka nga ni da nga nangagda. Para di ba ka ni Tope? No. Ano tabiwad ang laban mo? BMO, City Councilor. Tigparalibak ka pati sa kuya ni Topi na ako di ko na istorya. Istorya ko sa imo pag nagilingan na kita. No. Ang piglilibak bagatabi wad suwara
Kaya pag yaon ka, dahil ka pwedeng libakon. Pero pag wara ka, automatic yan. Lilibak-libakon ka kanito, pi. Sabi pati nito, pi, dahil ka man nangagda. Maagda ka da, o yaon ka na naman sa ibok. Ano nga ako? Palayugon mo. Sir Cassie William, good morning, tabi. Dahil lamang kita nakapaghambugan. Sana pagkarambugan kita mga nusaro. Mga nusaro, nagpuro practice na ako magkuro kanta. Ta siwad mibin, sige na ang kanta. Pag nagkampanya na si BM or City Councilor Bigas, magjujuwit kami duwa. Ianda mo na sa mga panlaban mo dyan na kansyon. Ako nagpa-practice naman ako. Pigtatais ko na sa Kuyang Dila. Kaya ikatabi Wad Mibin o kaya BM Bigas, taison mo naman ang dila mo. Pag abot ki karampanyahan, preparado na kita. Nagan mo ngayong taison. Taison mo. Ako tigtatais ko ng dila ako, nagpupurol na. Ano sa Bicol so nagpupurol? Nagngungurol. Ngurol. Mapurol na. Bako na matarom. Dapat taison ko na ang dila ko. Tanganing pag-abot ki karampanyahan. Ano na bagaw? September. Pag October, mapail na kang COC. Ano pa man? Yun ang sunod kaya. Kang piyesta sa tiwi, naghapit man digde. Auta, sige man sana so iwad-iwad. No. Anong iwad-iwad? Anong iwad-iwad? Sige, tay palap ko doon tabi manong Jess. Sige dang iwad-iwad. Yala sa tuna. Tadtaw. Nagbayle kang pasali niya. Iyo. Tataw si Wad Mibin magbayle. Tadtaw. Pag-urulayan tayo ning igwa kirol bak tabi Sir Cassie William. So mga produktong petrolyo sa aga tabi topi. Garidor dakula, garidos pesos labi. Ang rollback sa aga yan. Tapos pag urulayan tayo ning mga holidays databi sa Pilipinas, tadakulo na daa. Pero may nagluluwas sa social media na babawasan da sa holidays ta. May paglilinaw kan si Senate President Chis Escudero. Ay man da babawasan. Hindi dahil nadadagdagan. Naalarma so iba. Natatapagbawasan mo ngayang holiday. Imbis nga dagdagan. So, pigadalan ng kan Senado. Dahil man babawasan. Kundi dahil nadadagdagan. Garidakul na nga kitang holiday. Minsan baga sa mga probinsya, sa munisipyo, may mga pigdideklara. Ngaya, pigdeclare ngayon ni presidential spokesperson. So, sa Malacanang, Malacanang may order nga sa Malacanang na arog ngaya kang sa tabako. Pag piyesta baga sa tabako, ti-declare na holiday bako. Pag arog kan nga tabak festival, pigdideclare. Nakulo na kitang holiday. Pero kang national holiday, may mga local holidays pa. Tapag i-resto yan, tantad tao, sa pagbabalik ta. And iba pang mga pag-re-restoryahan ta. Tapos ginibong blessing and inauguration kang municipal building kang Malinaw. Pag-re-restoryahan tama na. Sa pagbabalik po kang programa, alas 8:07 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sarabay po muna kita sa
Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ay, alas 8:14 na. Mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan na sinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidor, boarding house, dyan na po kamo, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe tabi kamo dyan. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Siyudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Kay Boss Bob, diyan ka mo magtaya sa loto. Yan po mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Balik na po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes. Pet sa 12 na kita kang bulan na Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan na alas 9. Digdi po sa satuyang programa sa may mga kumpleanyo ngunyan. Maligayang happy birthday sa may mga okasyon man. Sa mga motorista ha, ingat tabi. Sa bulan tabi dangon yan king araksidentihan. Medyo pag nag-uran malnas ang tinampo tapos sabayan pakihabagat, delikado tabi ha. Ingat po mga motorista. Doro-diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige ha, good morning tabi sa imo, City Councilor Mayben Bigas o kaya BM Bigas. Yogon mo yan. Puro practice ka naman ng mag-iwad-iwad, sabi ni Topita. Kaipuhan mo yan pagkampanya. Ikaw para libag ka ni Topi. Sige.
Digdi kita mga tugang ta ano sa huna nindo? Yan ang problema kang pudkeni kang sa tuyang social media. Dahil tanaram kung ano ang tama bang bareta o susalang bareta. O tapiglilinaw ngunya ni Senador Chis Escudero so mga nagluwas sa social media na ang sabi duman sa bareta mahigit isang buwan na ang holiday kang buong bansa. Ibig sabihin, halos ngaya, sobra na sa sarong bulan ang holiday ta sa sarong taon digi sa Pilipinas. Kaya kang so nangyaring press con ka nakaaging simana, ang sabi duman, sabi fake news ini, na napagkasunduan da kang Senado, nabawasan da tabi ang holidays kang sa tuyang nasyon. Bawasan da. Pero lilinaw ini mga tugang ni Senate President Chis Escudero na day po babawasan kundi day nadadagdagan. Day nadadagdagan. Ngunyan, anon masasabi tabi nindo kay ni pira ng holiday tangon yan. So national holiday, saro, 2, 3, 4, 5. Tama ba? 7, 8, 9, 10. Hain pa. Hain yan. Umasarong bulan, labi na da sarong bulan. Anon masasabi nindo kay ni? Sabi digdi, sobra na da sa sarong bulan ng holidays kang bilog na nasyon. Digi sa bilog na nasyon kang Pilipinas. Igwa po ki sabi digdi, company and workers less competitive. Di ba may holidays ngaya yung syudad? Igwa man may holiday ang syudad, may holiday po ang munisipyo, may holiday po ang probinsya. And igwa po kita ki national holidays. Igwa pa po ki mga religious holidays. O, di ba? Dakol naman ang gada di. Dakol naman ang gada na mga holidays. Kundi, ang sabi digdi na iyan tabi ang pipagpapaadalan duman sa committee. Duman sa Senado. Kaya lang, yan ang problema. So iba, habo. Yun ang ani yan. Dahil man po babawasan. Paglilinaw po ni Senate President Chis Escudero, arin man dyan ang ibawas mo pa. Arin pa dyan ang ibabawas mo sa national holidays. Minadakulon ang holidays ta. Halimbawa ngaya, so, probinsya, di ba? Digi sa Albay, igwa kita ki Ola Day. Di ba? So, Ola Day, September yata yon. Di holiday yan sa bilog na probinsya. Igwa man ki mga holidays tabi Sir Cassie William na sa munisipyo sana. Ngaya, piyesta kang munisipyo. Diniklara ngayon ni Executive Secretary na piyesta opisyal kang munisipyo. Sarong holiday yan. Local holidays. Municipal level. Igwa man sa probinsya. Ngaya itong narumduman ko sa probinsya kang Albay, Ola Day. Bilog na probinsya kang Albay, holiday yan. Pag-abot sa mga munisipyo, sa mga piyesta-piyesta. Piyesta o kaya festival. Tanganing tauan da tabi ki pagkakataon man sa mga kababayan na makapagpartisipar sa mga aktibidades. Ano yan mga ang religious holidays, national yan. Mako, arog kang Holy Week, di dumanan sa national. Di ngaya pag-abot sa Bicol region, wala magkita ki Bicol wide dade, province wide. Igwa, so province wide, igwa kita. Down to municipal level. Ang mga holidays. Pero, iyan sa mga special holidays na kaipuan po ki proklamasyon.
Kaya puan po kiproklamasyon kang Palasyo Malacanang. So, ang sabi, digdi, mga tugang nagluluwas duman sa ibang social media, fake news nga ito, na plano kang Senado na bawasan databi sa mga holidays. Fake news nga ito. Ang sabi dawan, pag-aadalan, dahil na pagbawasan, kudi, dahil na pagdagdagan. Nabaliktad. Duman sa fake news, babawasan da sa mga holidays. Pero ang paglilinaw tabi mga tugang ni Senador Chis Escudero, ang Senate President po, na dahil po babawasan, kudi, dahil na daatabi, dadagdagan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ma'am Brenda Tapit, good morning tabi sa imo Ma'am Brenda. Dahil ako nakabalik tabi Ma'am Brenda kang Biyernes adi. Igwa pa gari dyan so apod kaya baksin. Mapabaksin man ko ta ako. Ta arog kay ni para nagkaon ako kihalo-halo. Medyo tinamaan naman sualonan ta. Maray ko ta so may protection permi. Sayang man, libre man sana. Igwa lamang kita kiproteksyon. Oy, maray na bareta po sa mga motorista. Si Topi, may motor ini. Igwa po kay big time rollback da ini. Big time rollback da kan mga produktong petrolyo. Sa aga. O sigon iyan mga tugang sa Department of Energy. Nagluluwas mga tugang na tulong trading days ang buminaba da ang presyo kang imported fuel dahil po sa mahinang demand at presisyon sa ilang malalaking kumpanya. So, ang sabi digde na posible da tabing tatapyasanin 2.30 sundo 2.50 kada litro ang gasolina. 12, tope. Tapos sunod naman kaya ni kada simana naman permisa ng langkaw. Di ba nag-rollback man ka na kaaging simana? 25 sentimos. Bako? So rollback? Nag-rollback, ma-rollback da sa aga. Medyo dordakula. Pero pag taas ini, bigla naman ining 3. O di ba rawi manggiraray? Bawi manggiraray ini sigurado. Tope. Pag naglangkaw naman ini, sigurado. 3 pesos, 2 pesos, duwang ralangkawang kan, tapos na naman ini, bawi na naman. Ganan siya pa. Magkakaigwaman databi ki 1.90 sundo 2 Gs rollback po para sa diesel. Labi man na 2 sa diesel. So, kerosene, mga tugang, 2.35 sundo 2.40. Ang pwedeng ibawas sa aga. Sa aga yan, takada Martes, mga tugang, nag-a-adjust po ang presyo kang mga produktong petrolyo. O kada Martes. O kaya tabi topi sa aga, nganing day ka maperwisyo sa aga, ngunyan pa sana magpagasolina ka na. Ipul tank mo na ngunyan. Ipul tank mo na ngunyan ang sa imong gasolina, tanganing sa aga, may rollback. Taraman mo si Wad Mayben na magpagasolina na ngunyan. Nata nantig. Sabi nantig ni Sir Mox nantig na sa aga may rollback. Kaya ngunyan siya magpagasolina, magpa-full tank na siya. Ngunyan na Lunes. Ta sa aga, igwang rollback. Mayaman baga si Wad Mayben. Ngunyan siyang Lunes magpa-full tank kan sa iyang lunadan. Ta sa aga, igwa na ki-rollback. Bawal ito sa iya. No. Maria.
Yo. Taraman mo si Wadha na maggasolina ng ngunyan, ta sa aga, igwatabi ki rollback, 2 pesos labi. Ang iro-rollbackan mga produktong petrolyo. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, alas 8:28 sa pagbabalik tatabi, may naipit kitang commercial. Pag-irestoryahan tayo ning bagong ipapatupad kang LGU Legazpi. Kang nakaagi bagang simana, kang pitsa 9, pinunan su Grand Parade kang Ibalong Festival. Grand Parade dyan sa Legazpi kang Ibalong Festival. Maabot sa 30 sa mga nagkadirismayo. Sir Cassie William sa parada. Tagari su parade hapon. Aramduman ko kayo kang nagparuparada man kita. Mapo ng parada alauna. Sus, minatapos ang parada, banggina. Sasaparon mo nanggad kan su grabing init. Sa tinampo. Kaya sa mga aki, bata, mga minaralaog paman sa nasa klase, di siyempre, gari, dahi pa kumbaga sa manok, dahi pa nasa kondisyon. So mga nagpartisipar sa parada, di dahi pa nasa kondisyon sa mga aki kaya. Tapos siyempre, pigpa-practice man yan. O lalo na sa mga miyembros kang drum and lyre, so mga bastonera, bastonera tapos nito, so mga drum and lyre, ang mga aki bagang yan, lalo na sa mga elementary, dahil man ang sanaykan so halabao na parade, although halipot sana, kaya lang halabaon so parade, di siyempre sa starting line, sa starting point pa sana, sige munang tindog, mainiton, o di talagang ma-overheat ka man agad. So aramon tatabi mga tugang ang gigibon na lakdang kang LGU Legazpi. Igwa pa po kay masunod na mga activity dyan sa Ibalong Festival. Ngani pong maibitara na databi itong mga nagkadirismayo kang grand opening kang Ibalong Festival. Sige. Alas 8:30 tabi mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po kita. May naipit lang kitang commercial. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pabalik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:34 na 8:34 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursik ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilos, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alba. Sige. Ako mapogirarian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Munyang pungal daw kita nin Lunes, Monday. Petsa 12 na kita kang Agosto taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan, alas 9. Kaya ano pa pigahalata, paiton tara! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:35 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang LGU tabi Mamlis kang Legazpi may bagong ipapautob na sa ibalong festival para maiwasan databi sa mga insidente nin mga pagkakadismayo kang mga participants. Taka nakaaging simana mga tugang kang Biyernes so Grand Parade ma-30 tabing mga persona o sobra sa 30 na mga estudyante ang nagkadirismayo dahil po dehydrate, siguro overpatig o kaya gutom, tapos sobrang init dahil aga pa sana, may pa nasa assembly area na sinda. So hanggang inabot pa sa mga participants nin Banggi. Pero irak nin Diyos mga tugang, wala man databi ki gaanong
na danyaran. So yaon man po so mga presensya kang mga ambulansya, so mga responder. Na kapag respondi man tulos duman. So dahil man po na-report na grabe. Kanakaagi pong Biyernes iyan sa ginibong Grand Parade kang Ibalong Festival. Ngunyan, mga tugang, sabi dyan sa lokal na gobyerno kan Legazpi, igwa ongoing baga sa Ibalong Festival sabi ni Sir Rolly Esguera, ang Chief kang Public Safety Office kan Legazpi, na kadaklan tabi duman sa mga dirismayo dahil po sa tinding init kang panahon. Dehydration, tapos sobra siyempreng pagal sa parada. Para databi maiwasan na ang arog kening insidente, plano ngunyan kang LGU Legazpi na mas amayan. Amayan ang isa sa gibong street dance presentation sa Agosto 17 sa Sabado. Ini street dance competition. Halawig man ini. Haloy pati ni makabot sa finish line ta nagsasarayo sa tinampo. Ngaya tolong paabante, apat na atras. Iya baga. Street dance. Medyo haloy-haloy ini maski halimbawa ngaya huralipot sa naan paparadahan, pero pag nagsasayaw haloy yan makabot sa finish line. Na nagsasayaw nga ni street dance. Kaya dapat aamayan Tapos posible tabing paliputon ang oras kang parada, tapos aayuson databi so daloy kang trapiko para mapadali databi ang pagduman sa venue kang presentation. Pig-asigurar tabi mga tugang ni Esguera na digibuhon kan lokal na gobyerno ang gabos na sa indang makakaya para databi maiwasan na ang kaparehong insidente and maging maray databi ang pagsasagibo kang mga aktibidad dyan po sa Ibalong Festival. So, dahil talaga maiwasan iyan. Igwa talaga dyan kimanda dismayo, lalo na sa mga aki na medyo maluya ang resistensya. Kasi may preparasyon yan. Depende man yan sa mga participants. Dapat pigprepararan iyan. Kaya puhan mo dyan mag-training. Dahil ka man dyan basta-basta pwede na ma-intra ka dyan. Tapos dahil ka ki-training. Dahil ka lamang ngaya nag-practice na mainitan. Dahil nga duman sa nangyay kami sa aircon nagpa-practice. May mga private school baga, nagwaki mga gymnasium na dumantabi Ma'am Letyap. Ma'am Letyap nagpa-practice sa aircon. O paano pagluwas mo pag nainitan ka na? O yan. Saro yan sa mga problema. So dapat praktison sa mga aki, sa mga participar sa luwas. Yan nga ni nga. So sa PNP nga ni nga tapos sa Armed Forces of the Philippines, may nagdidirismayo dyan. May mga training na iyan. Mga physically fit iyan. Baluado ngayon tumindog ka dyan mga tulong oras. Narunduman ko lamang ito sa mga programa. Napatindugong ka sa natabi dyan, Sir Arnel Relino, sa formation kisarong oras. Posibleng magdirekluma ng pagiling mo. Medyo roliwanag ng paghilim ka na sa formation pag mataram na sung pasa masid ay nakahiro na. Takong patindugong ka dyan kisarong oras, mainit. Nako. Baka magdireklum ang pagiling mo
taon-taon pag mata mo, uto ka na sa ospital. Yan ha, igwa ka yan dyan. May mga nagkukulaps dyan ng mga PNP, lalo na pag haloy bagatabi Sir Arnel ang programa. Alo yun ang programa, tapos mainitaon. Sus Maria Jose. Alo yun man nga magtaramin eh. Tapusan na doon ngayon, tiwa-tiwa mo dyan taon ngayon, matanglayo na. Yan, so may mga training na yan. Paano pa sa mga aki? Nademan ang mga training and take note pa, mga tugang namin na bukas pa sa naso klase. Maray ko nagpapractice sa sindakan bakasyon. Kumbaga, i-condition mo na sulawas mo. Bago ka dyan sumabak. Tama ka, kung bako man condition ang lawas mo, sumabak ka dyan, talagang dismayo ka. Lalo na pag mainiton. Ayo. Maray ko ta kung gibon ang street dance competition na yan. Ang parada ngayon kung banggi. Bakong mainit. Arog kayan, kadaklan. Kadaklan kayan, aldaw. Kaya baga may mga programa na ipunan amay sana. Alas 7, alas 6. Pero ang alas 7 ngunyan, mainito na. Siyempre, matatapos yan, mga ugto na. O paano kung ngayon nagpuon ngayong aga, dakulon sa participants, nako, abot yan na banggi. Narumduman ko dyan gani sa naga ka ito, sa mga parid sa naga. Kaya pigbabaranga-banga na suparada sa naga. Ngaya, ngunya na aldaw, civic parade siya na. Depig sasabay so, military parade. Ayaw. Tali nga mga din sa mga piyestahan. Mga piyestahan. Nalagyan sa program Civic and Military Parade. Yan, pwede anduman sa mga saradit na munisipyo. Pero pag Darakula una, sus Maria Josep. Halabaon iyan na maray. Kaya pigsipirar. Iba so parada kang sa civic, iba so parada kang sa military, iba so competition kang sa drum and lyre. Kasi pag sinabay mo dyan sa drum and lyre, sus Maria Josep, bataan mga drum and lyre baga, pag sige man ang paralakpak kang mga naghihiling, lalong may na-exhibition, lalong nahaloy ang parada. Lalong nahaloy ang parada. So yan ang nagkakaigwaki problema sa mga nagpaparada. Kaya, depende yan. Aamayan da kang LGU Legazpi. Pero ang importante yun dyan, dapat nasa kondisyon sa mga participants. Dapat mga mapartisipar, may nagpamahaw sinda, nagkaturog na maray, nakapagpahingalo. Kung duman ka sa area, dahil ka pangani na mamahaw, sus Maria Jose. Inda sana kung dahil ka dyan magkadirismayo. So, ROTC mengani ka ito, nagdayo kami dyan sa naga. Aga pa sana, nasa formation na. Natapos kami sa naga, hapon na. Dahil karakanan ito. Dahil ka man pwede kong magkanta, nasa formation ka na. Tapos nagdadalaga na suparada. Yogan mo yan. Kaya dapat pa siguro. Pag-ali pa sa nakan mga aki, pagkakanuna, ang pinakamaorag natin papakaon dyan tabi, Sir Cassie William, batag. Uyang bagang sinap ng batag, nakalibo. Epektibo niyan. Tawaday ka na magkaon kimaluto. Nganing bakong mga gabat sa tulak. Pag nagparada ka, paiton mo kan sulinagang batag. Ano nga ya? Pwede man dyan ang kamuti. Pwede. Baka, batag. Nilagang sabang batag. Iyon na yan. Diyos Maria, magharapon pa ka mo diyang kiparada. Dahil kang problema. Pero kung dahil ka namahaw, talagang madidismayo ka. Pero, an magayon kayan ta, kung madismayo, ni man ha. Kaya nga dapat sa mga
mga mapartisipar tabi, dapat igwa ka mo dyan ki nagtuturo para sa first aid. Yo. Dahil nito paghayaan na so aki matumba pa sa tinampong makapusak supayo. Kaya dapat i-orient nindo sa mga aki na pag nagdiklom na ang mata, iitaas ng kamot. O kaya tumaram na, nalilibong ako, nganing may mag-agap na. Tako ngayaanin doon tuminumbaan dyan, nakapusak supayo, may problema yan. Ayan. Bako kang so, nalilibong ako, o pag nalibong pa sana, kwao na. Kwao na. Igilid na. O paparungon na kung so dapat paparungon. Bako nahalaton pa, na matumba, tapag natumba, nakapusak ang payotabi, Sir William, may problema. Yo. O kamote, sir nga ni, magparasangaw, ang jackpot kayo ni so nasa likod mo. No, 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 no. Pwede ang kamote. Jackpot ka so nasa likod mo. So yan dapat po ang orientation nindo sa mga aki na mapartisipar. Dapat magkaraturog ng banggi. Ang mga aki bagangon yan halos dahil na nagkakaraturog dahil po sa kakawat kan cellphone. Nag-aaraga yan. Pakaturugon. Dahil mo na mag-cellphone ta sa aga may parid ka mo. Magkaturog nin amay. Pagkaaga papamahawon. Kung maentra sa parade, kung maentra saro ka sa partisipan, saro kaya. Tapos alalayan, magdaraki tubig, dakol na tubig. Medyo naglain ng pagmati, tumaram tulos. Dahil na paghalaton ng gad na matumba pa. Ako kay ito, may na-experience ako kay ito. May kaditi kami kay itong dahil man nga ni kami nasa luwas, nasa gym, nag-formation, bigla sa nang natumba, Sir Cassie William. Bata medyo may distansya ako. Kang idalagan ko na ko, tanahiling ko nagtuturutumba na, gani baga subatag natig paros-paros, sigaro-garo naka pagdalagan ko, dahil ko na inabot na tumba. Tuminama suko ko sa paril. Nabusi suko ko. Digdiyo, nabusi. Nagdugo. Di dara ko sa ospital, tayo ako ipatahita. Babayi pa naman. Sabi sa ko, sir, day ko nga ipatahi. Nataya ko, basta ngayabo ko ipatahi. Diyo. Ako daron ta ka sa ospital, day na nga, sir. Diyo. May nagisi digdi sa may kuko. Tama-tama, igwaman ako kibanid na dara sa wallet ko. Ako, may banid ako digdi, maray pa ngaya. Nganin pumundo sa nasudugo, binanidan ko. Diyo. Dahil na siya nagpadara sa ospital, abo niyang pa pagkani patahi. Ilingangon niyan, tapulis na. Sir Cassie William, nagpulis. Sabi sa kuya, ngayon nga sir, so, tuminama nga suko ko nga kang ino. Ilingan nga, taday nga, gari nga bagasuday man nga kita ma. Gari bagaso pinilaan, gari day halata. Kung pinatay ko nga ni sir, halataon nga, mahiling nga so piklat. Yung palang su purpose niya, Sir Javier. Sir Cassie William. Yung su purpose niya na, dahil niya ipatahi, mapiklat. Yung su purpose niya, ngunyan pulis na, babayi. Magayon-gayon pati. Pero may pati siya ka-intra sa mga search. Ano nga yan? Search for rescue? Bako, so mga search baga dyan sa PNP man. Pero may siya ka-intra. Tabagayon-gayon man ang dili nga ngayon, sir. Kung nagpatay nga ako, di may piklat nga ako. Di nga ako di magana sa search. Ay, ling mo ng babaknit na iya. O di, pulis na ko dyan. Ilingan na nga sir, dahil baga nga so piklat ko, dahil man nga ako kipiklat. Kung pinatay ko ngayon mahihiling nga. Kaya kung maurag ka man iyan palang sa preparasyon mo.
Ito, natata nagkulaps ito, natata na dismayo dahil sa ropa. Ang mga babae baga pig aabutan niyang bulan-bulan. May problem duman may igwa nga akong niya na bisita, sir. Buda nga pa ko na mahaw. Yan. Ay, sus maski bakong mainit iyang kimainit ang lugar, pag dahi ka na mahaw, tapos may problema ka pa, talagang madidismayo ka. Kaya lang yan ang problema. Yun ang nga niyang kung matumba tapos nakapusak supayo, nako, hinay ko po. Dahil nanindo pagalaton na arog ka yan, ta magkakaproblema tabi ka mo kaya nadakula. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Eragman sa sako, sa indaw ako paduman, taiti sa kinaban, mayo akong karangahan, madyana, mabangis, mapait nga kagagdanan, sang kubli asin suruga, ining sa kong buhay. Puerte. Param nasimo, pusong namo, isinisikwal mo, kumuha kang punyal, buhay ko, utasun mo, mga tugang 5 minutos tabi bago magalas 9. Ligita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa. Paaram. Oy, Lunes tabi kitang ngunyan, pet sa 12 na kang Agosto taon 2024. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager, si Maestro nila doon, kasabay dyan ang bilog na tropa. Sa pangaran man po kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan si Madam Maylin sa MBY Dormitory. Sentimiento. Siyempre mga tugang yaon man po dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abela kang Malina. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay, paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Mga tugang, mga kabayan, ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan ha, 7 to 9, hindi po sa serbisyo asin reparo. Adios amigos! Domo, arigato. Ringat po kita, bye-bye. Tagus akong bangon sa kuyang mata, binukla. Katong kadikluman ako, nangalangkala. Sisa kong pagiling kasiring sa inas. Simulaw, dahil ito maliwanag. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World